Predu Picottu, s'istòria de unu pitzinnu pastore nugoresu, parte sesta. Dapoi su dutore in cant'a cue a mie mi giamat a un'ala, sutta 'e su mortu at leadu su prùere ghetandemila a mie in mes'e pala, nande, como prus non timas tue e dae tene fugat s'umbra mala. Cussu prùere chi in pala m'at ghetadu donz'umbra 'e pagura m'at catzadu. Sa perissia iscrita a su verbale, sos dutores ch'an fatu sa cussulta zustifican ch'est manu cussoriale de la fagher sa cosa cue oculta. In su soprallocu naturale ch'andaban e torraban li risurtat, de s'ervita serrada est s'istruttoria, sa zente a bidda e su mortu a sa groria. Sennor Antoni Sozu zudicau issu a s'istruttore m'at presentau. Cando s'istruttore m'ana bidu, m'ana acolliu e m'ana carinnau, pro lis nàrrere su chi m'est sutzediu. M'at chin zentilesa interrogau a lis nàrrere si nd'apo connoschiu, chi non nd'apo connotu l'apo nau, chi nudda e chi niente no ischia, ma deo su secretu in coro l'aia. Mi lassat un'istante a reposare, mi preguntat dae nou a mente firma, torrande su matessi a dimandare sas cosas dimandadas dae prima. Crede, nois b'amus a pessare, si nd'as connotu nàralu e non timas, ca sun ùtiles cosas chi t'importan, si no bi benis carch'àtera borta. Mancari chi m'abbiset bortas chentu, prus de su ch'isco deo non decraro, L'isco ch'est su meu pessamentu, prus de sa veridade no li naro, o cheret chi li dia unu cuntentu, no est una cantone chi l'imparo. Li naro e decraro de unu totu, no isco nudda e non nd'apo connotu. Sennor Antoni Sozu a s'istruttore li dat sa manu e l'at saludau, omine de rispettu e de onore. Li nat chi fit pro mene incaricau. M'at fatu de babbu e de mazore, in custodia sua so istau. Acumpanzau issu m'at a domo, nandemi bona notte e pasa como. Sa domo luttuosa e afrizia, dolente mama mea pranghende, chin àteras bichinas chi b'aiat, mi fin a ghirare isetande. A cumone chin issas pranghia cando istaban a mimme annotande, aturdiu e de coro annientau, immazinande su chi m'est costau. Dae sa campanna m'ana ritirau, ca fit forte s'assustru ch'ap'apidu. Non m'aggradiat in domo isserrau, a mi jocare a fora so issiu. Tziu Carraca m'est addobiau e m'at fatu pagura a l'aer bidu. Fughiu so a domo pranghende, ca pariat chi fatu meu fit currende. Nemos ischiat proite lu timia, solu deo l'ischia su difetu. Ma babbu, cando gai mi bidiat, in malissia est intrau e in suspetu. A sicuru manch'issu l'ischiat, solu deo l'aia su secretu.